Бүгін біздің юлдар Qadanqıl ауылына етті. Һеҙҙең алдығыҙҙа колхоз председателе Рөстәм Илһамұлы. Амағыз, ауылдастар өсөн бүгін собрание 2020 жылға пландарды үтәргә ташаулашмағыз. Быйыл Алла бирһә, Qadanqıl ауылында асфальт салынасак, Алла бирһә. Мин беренчедән әйтеп килә, хатын-кызларга мәгълүмат. Беренче бала өчен яңа закон буенча бер рулон бесән бүленәсәк. Икенче бәрәскә 2 рулон бүленәсәк. Безнең главный бухгалтер Сәймә апа уже пенсия сыкты инде. Шуннан соң был Зарифа апай, был безнең завсклад. Менә бу эшләр инде менә. Шул. Сәймә апа, һин бит главный бухгалтер. Беренде һөзендә шундый халыкка нишәп тораһың ул? Нишәп тораһың ул? Хайыр хамак тик тораһың. Был безнең охранник Фатих Алкаш. Гали, һәй нимә монда? Каждая птица в пергам благо. А хозда нимә булган беләгезме вообще? Шуннан да прожиточный минимум 2 бидрә һолуга күтәреләсәк быел. Шундай пландар безнең колхозда. Хәзер һәргә генә эшләргә. Особенно менә Алкаш.